Margie a dtíobh a Harja, Gaeilge gamer an seo, agus iniu tá mé gimmert an Cafe Creasa, an lagan Gaeilge den cluiche seo. So this is Dead Hungry Diner, which I'm playing the Irish language version of, and the Gaeilge version is available as a free download if you go to their website. So you can get that for free on there, and it's rated for ages 7 and up. Okay, leanní mé a rá leis an scéal. Jimmer mé an cluiche seo ó hartfa 10 mbliana ó hin, ach le feirne ní ceann le móran, agus mar sin tá sé mar a bhéin ag deanú an cluiche go hiomlán arís. Mar sin ceann mé tús an seo. Okay. Fadó, bhí baile bog galanta an darbanium Ravenwood. A cé gur galanta an baile bhí rún uafasa an. Gaeilge le lína gréine, díreachí zombiethe agus cuireadh muintir an bhaile as a gíal le hagla. Ar an deathúr, nuair a bhí léach ag teastal an bhaile, tháinig cionn gan honne. Bhí sí láidir neu agla, agus an tainneam a bhí orthaí na Vanda Helsing, sealgara na Nansbridgena. Idir dal agus dorchadas, díreachad sí agus rathad sí amach san oíche. Chun ruaig a chur ar na zombiethe. Gaeilge hagadís is deas a bhaile agus gaeilge haispeanad sí a neart agus cuireadh sí teathad orthu. Se ba léach agus bhí cían agus gra ag páistí Ravenwood dí. Chóireadh sí a síniú don na páistí fiú, nó ligad sí leo a hata cáiliú a thaithú. Bhí beirt de na páistí úd ina gcónaí sa díleachtáin áitiúil. Cúpla by Gabriel agus Gabriella agus cé go raibh siad deas bhéasa agus cliste, bhuair siad na deabanna ba mhasa I gcónaí, na hurliúr a scíorú agus na sóthaí a ní. Ach ba cuma leo, an taon rud a chur as dóibh na páistí eile a bheith ag spócú asú. Ach ní raibh an oíche seo cosú le oícheanta eile, agus na páistí ag spócú as an cúpla tháinig na zombiethe is deas a bhaile bog arís. A Caro Vanda, bhí sí faoi thuain agus níor thula sí na clígíní róid na muintir an bhaile ag scartí. Bhí an colú cótrom orthaí nar thula sí fiú dorse na díleachtaine. Scotch. Rab na zombiethe tríd an doras agus scap na páistí a lig, ag feagadh Gabriel agus Gabriella I cistím na díleachtaine leo féin. Shiúil na zombiethe I drá an chúpla, ach déalaí an cúpla amach as an díleachtain agus rí cógasta agus a heigleo, amach agus is deas an oíche. Has an cúpla arás agus tháinig go raibh na zombiethe tar éis teachtain I dhé fad leis an relegáitiúil. Bhí na dósannaithe acu an agus iad ag siúil go máil ina drá, agus scanrú a anam ar. Thosaigh Gabriel ag caithfidh píosa mór sméire intinne leis na Hainsbridgena a bhí ag teachtain a thrá. Thuidí Gabriella leis. Mar sin, nuair a bhí Gabriel ag caithfidh na dóthaí, phik Gabriella níos mó. Ba an sin a tharla rud éigean thar a bheith aiste. Thar a bheith aiste ar fad, stop na zombiethe. Phik suas na sméire intinne agus thosaigh ag oíche. Stan Gabriel agus Gabriella orthú le tean aontas. Nuair a bhí na zombiethe críochníthe leis na torthaí, thas siad le os na háasta agus thosaigh ag imeacht. Díreach solar thag siad an relig, stop cionn de na zombiethe agus caiith bon óir lonrach thar a thuúlainn. Phik Gabriel suas an bon lonrach agus é trían na céile,
dé a bhí tar éis tarlú, agus Gabriella ag brathnú ar ai hanig smuoinmh isteach na cligan, smuoinmh a dachraid a thíal go deo. Sin é, caifé críosa ar sa Gabriella le mangu éadrom Gaeilge. Déantí Gabriel, buine siad tríal as an céad ihe eile, agus seo a tharla. Na níthe bonasatha. Agus bhanda ar stréad bé orin bia a thabhairt donna zombiath seo, buíochas le dia go bhfuil na smuoire intinne agin. Bholamis conas na hainspirideanna seo a choinneáil sásta. Ní higlinn le gin dóibh an áit seo a agail agus iad marithe ocra. Da bhagad dead siad muintir an bhaile a ihe. Mar sin ar ailinn. Tíadis agus fáilte ag an haifé críosa. Nuair atá duine ar bí ag lóirt mar seo, cliceal ar an bholgan cainte chun leananse rá. Is cosúil go bhfuil ar géad ainspreid agin, faim is rint bia dá sul a rathaid sé ar mura. Chun é sin a dhéanamh, clicealann muid ar an ainspreid tíobhmhaí agus an sin. Runneann muid tabla glan fáileú, ní mór don tabla a bheith glan sul a diglad úsáid a bhainteas. Buin tríal a seo anois a caithimid a bheith gasta, sílim go gluiseann tuilú zombiaithe ag teach. Ar dóigh, féach anois go bhfuil bonus glas zombiaithe ag an tabla. Má chonne muid orin ag cur zombiaithe ina sí ag an tabla, seo dheoimid bonus breise. Is é má level an bonus is early is mó a fáimid do gach níl a chuirmid I grí ag an tabla sin. Sé 3 an level bonus is airde. Tá ar gara an zombie ag socrú isteach. Ghlacaigh sé seo tamil bog. Ní íhan ainsprideanna go dtí go bhfuil siad comporda. Fanam a sér. OK, tá sé réile hithe. Tá bucéid faoi gach tabla. Cliceal ar an tabla leis an bucéid a ficiú suas agus a eiceil sé go bhéad sméire atá dí thoirn. Anois cliceal ar an tom sméire intinne. Fágar an bucéid an mar sin agus bé mar deabalta an méid ceart sméire intinne a ficiú suas chun é a líonú. Tá an bucéid líonta agus is féidir é a eiceil thíos faoin áit ficia. Cliceal ar an áit a bhfuil an bucéid anois. Agus an sin cliceal ar an tabla atá aibsithe. Anois an bucéid agus an tabla. Fiú, tá sé gíthe anois agus tá an bucéid ar ais faoin tabla. Fanam a sér go mbeidh sé críochnaithe. Agus an béliú críochnaithe bé an ainspreid sásta ag iarraidh íochas, chun an íochaigh do bhailiú cliceal ar habla na hainspreide. Buin tríal a seo anois. Sin an áige deanta agin, comhairdeas sin an dóigh le hainsprideanna a choinneáil sásta. Na bhfuil dearma deanta agad ar rud éigin a dhearfar? Cad ar a bhfuil tú ag cainte, Gabriel? Caithimid an tabla a glanú sula muinimid úsáid as arís. Tá an tabla clúdaithe le brocamis agus síolta. Ní híhí na hainsprideanna ag tabla sala. Oops, tá an ceart agad. Tá seo furasta. Chun an tabla a glanú cliceal air. Chucí na fiacha dútha agus íosí siad a méid atá fágtha agus glanúid sin an tabla. Sea, nuair a glanad tú tabla na hainspreide Jerry, cuirí sin Jerry leis an seall oibre. Buin tríal as anois.
Sinné. Level a héin deanta aga manis. At ségan sa hóngar bhí duine ar ó hata mór haimhseach ag tabhairt sonc do zombiethe le bata. Ag caintear droch bheas níor hat sin leis na zombiethe bog na mhór. Stríoch cé. Caithimid arg ar an bhealach a bhreastalíonn mud ar na hanspraidí seo. Teanais iarracht an seirbhís is fearr a chur ar fearr dóibh. Gabe ar achraí tú na tabla thart? Ní ar achraí, ach tíam cad atá I gceist agad. Tá tabla dheathíonn an sin agus ní raibh sé sin ar air. Níl am agin le bheith buartha faoi sin. Caithimid an seirbhís a chur ar fáil mar is ceart. Cuirmis na hanspraide seo ina sí. Gath a dhéanamid gríomh faighamid bonus. Stríoch a chuirtear ar sin. Da bhéid an stríoch is early don bónus. OK, mar sin, má thóganmuid na bucéid a léig ó na tablaí ar dús seoí muid breis airgid? Sin é, oibríonn sé go bucéid a cheachtú fásta comhaidh le hiachtaí a ghlacu agus tablaí a glanú. Ar dóigh, tosamis ag grúpail ar gníortha an stríocanna a dhéanamh. Fé haabí, grúpa níos mó zombiethe. I bhé mar deabalta beirt zombiethe a chur ag tabla éon siatháin. Tá an ceart agad. Caithimid iad a chur ag tabla atá níos mó. Se, ba hartún méid an grúpa a matseil le muid an tabla I gcónaí, agus féidir len grúpaí boga a chur ag tablaí móra go fáil. Leannaigh mé an tabla seo agus mar sin, leannaigh mé an bheirt seo. Leannaigh mé an tabla seo agus an sin. Cé na boc dhearraga sin. Is zombiethe fargatha iad. Caithimid iad a thabhairt go bar na scúine go gasta. Tá sé an amdún an scúine a thuaithe. Ceart go leor, ar dús cliceal ar bar na scúine. An sin, cliceal ar bhain na scúine taobh is tích de na lúbíní móra. Bogad siad na hanspraidine ó bhar na scúine go bun na scúine agus cuireadh sé críoch leis an suathad. Gasta. Má thaillíonn muid an grúpa zombiethe farga rath siad isteach sa bhaile. OK, so. Sin é. OK, cuireadh mé an bucéid an sin agus mar sin. Sin é. Tá I bhfad baraithe docu an. Cuinnig grim ortaína Gabriel. Ní féidir lom, tá muid ag dul a thailliú, móthaim. Aiste. Gabriel, cad é atá ag dul a rá? Níl mé ach ag éirí go mé siad sásta.
arg tá Gaeilge aithne seogainn. Is féidirlinn í a úsáid chun fiú an inspróid is mídhóiní a choinneáil sásta. Céan dóigh. Tá sé simplí. Cliceal an Gaeilge agus an sin cliceal habla taobh is tí nó ar scúine taobh amuigh. Má clicealann tú an scúine deanad sé na hanspreidí fad go de bog níos sásta. Habla deanad sé na hanspreidína níos sásta ag an tabla sin amháin. Tá pian amach cheann. Caithimid an Gaeilge a úsáid chun stop a chur leis na zombiaithe fargatha agus iad a géirí an scúine a agadh. Bhain tríal as an isis. Mar sin céad cúpla eile. sé gurí farga an ceann seo sin é. An ceann séarna don level seo creideann. Sin é. Level a dá cruithnia. Colú nós na marmh. Bé seo mar an chéad seall iomlán ibre agin. Ceapa go bhfuil gath zombie timpeall Ravenwood tar éis clisteal fiúin. Ní féidir seo dul ar aghaidh i bhfad eile. Tá súil agam go dtiocfaidh Vanda go luath. Gabriel, chodóid go máil. Tá is agam, d'fhéidir sé seo a bheith deacair. Tá go leor zombiathe fargatha ina suí ag na tablaí hana féin. Ar Eilean. Okay. Tá siad a lig ina suí hana féin. Diglum, yeah, fuck it, checker. Zombie in a éonar ar an tabla sin.
Sinné, level of 3 janta. Bhí sé sin fosa go leor. Ní hiad na zombiethe an tain drám a bhí in Ivala hart faoi Ravenwood, agus bhí is sin ag an duine leis an hata ud. Go ham chuirime, fagad sméire insinne I líne ag dul chun na Gaeilge agus bhí ar dhá léachtra óga. Píonn sa bhainneol. Bhreathú riamh go raibh duine éigin ag breathnú ort, sílim go méidir nach iad na zombiethe amháin a bheas ag teacht tróna, is píonn sa bhainneol a bheas ann. Vampírí! Bhí sucar a Gabriel, níl siad ach ag cuirtú grim le híthe. Agus mise atá siad ag dul le híthe. Stad den seafóide Gabriel, hui siad isteas a cúine ar nó scat ile anspergella, freastalómis orthú go bhfeicimiid. Níl thugad sé I bhfad orthú socair iste, sílim go bhfuil is acu go bhaile céirt atá uad. Ó tá is agam, tá siad an dathúil, cos séamh is solbhar. Tugann is na sméire insin na dóibh, ceart go leor a dhearfar. Agus ná John Jarmad ar na bónais dó na tablaí. Birch vampire seo, vampire amháin, birch zombie amháin. Bocéis Journat an level seo couraging. Sinné, level a Harjanta. For me a Ciaralta, cean seo. An ihe sin raibh hitsim na híthe, thuaithe an cúpla chun na Gaeilge chun obair a dheanú, ach sa bhalla thorthú bhí rud allmhór anasta. Na bí buartha, tá sé cosú le rud ag an dách réite, a cé hé an fatha teagartha seo. Ó fatha atá agam inis. Bhí cuain. Tógur é le do hol. Cé thu héin? Is mise Frankie,
codjum livse a fasti. That dwi codulin, cyn doi. Fain Frankie tabli, Curran Frankie shady, Ogif, Glannan Frankie Salahar Ian, Nur Nakwo Pasti a Kvekinch, Con Hodju. Well, Goro may Ogga da so Frank, is Lord Frankie. Calculor, Goro may Ogga da Frankie, Catus Fajer Lena Yanu Ditch Frankie. Frankie, Tagan Conterch Golua, Akanesh, Collie and Frankie. Okay. Tashiedig chart go gas thanish. Vi meg om alles som kan kjøre nær Kaberby. Helt til jeg Jan more and over Frankie. Yeah. Sjene, ja, real tog am arist. Iha troda, ta njalach lana nacht, ta sulogum nach nachrian she ar customary in a njalt. Woohoo. Kadea ta gestogget woohoo. An vegan tu scammel. O na habere. Angelian she shin go farag an hostamer a tafwi one. Kilian. Con reacti agus vampiri ni hachni an lena kela. Ta siad in a sea in aka lena hela. Trudja siad. Ni hachni an trudj le Frankie. Cadus Fager lena Yanu. Mahosi an trudj clickel an scammel troda. Tashbani Frankie ditch. Arigid. Ni halitu. Agus Marianum shin. Emian na trodia. Calium pasti arigid. Na si vampiri an aka le conriti. Okay, take it up. Gasta fasti, clickeler scammel, clickeler trudge, Soily Frankie show. Okay, animation Frankie. Alright, lad Frankie. Shine. Bouncer Morig over Linanish. Okay. Can Bagor should be hasta ish.
Tá siad ag troid fum a bhíonn siad os ceol mar sin ok tuigim. Sibse sin sibse an tabla mar sin sibse agus sibse. Níl mé ag iarraí na vampirí a thur ag na tablaí go dtí seo a ní mé bhfuil siad san créitní mar sin ar a dhéamh. Hello, vampire. Cúpla dearna. Sinné. Sílam nach nearna mé go mé ar an level seo bhí mé ráháil. Réaltaháin, well Michael Orr tá sé deantágam. An mangara árasa. Is cosúil go bhfuirmuid cuachtaí dríochta díire nuair a bhí siad ag teastal uainn, gan iad féad ar gasa nite. Tá níos mó anspreidine na riamh, agus níos meas a fós tá duine árasa thart. Cé an duine árasa? Cé, nó céirt, hosa? Mr. Shady, mé ag brathnú ort le tamil fada. A chleadra, ba cheartú tú ceana. Ach níl mé ag iarraí. Ba bhaile ceana? Níl mé ag iarraí ceana. Tá mé ag iarraí ort tú ceana. Shady, ní cheanahí. Ceart go leor, tuigh Shady ar ais agus an sin ceanahí tú, slán tamil. Ínta, tuilliú aisteachta. Níl mé cinse an bhfuil siad san Michael Orr mar sin tá cuma ar scéal go bhfuil siad Michael Orr mar sin. Tá siad sásta go leor. An diglam ní diglam. 3, 4. Vampire Creepmere. Fanboy Mashaharja. Frankie, I guess.
Okay. Karime and zombie and Shin. Agus ní higlom an vampire Shin faoin am seo. Gary Farga. Shin. Bomicha Harja. Damage Groha Sahishi. Level a shack janta. Sheila McNair na me go me. Oh, help me. Could you level it at the ye or a Martian Condola? Well, anyway, 3 less Irwine Ella Martian. Mangra Irisa. Sheila go shake bra an Mage Ama a haihum Jenny on Bia agus Torcha Mahan Bia Neil me fear kinchak. Yanni Mayra Martian. Okay. They may Kotapa Mars Fager Lum Erner Shaw. Shit's in a Gary Farga. Oh, Frankie.
Mission Belia Journa. Tsulagum go real to one jantogum. Yay. Shinny. An Margu is diva. Is cosúil gur féidirlinn ar cuaigtaí a ús gradú. Osclaithe séadaí a thiopar roimh gas seall oibre. Ba cheartún an oiread agus is féidirlinn a cheannach chun codúlinn. Mise, cuintas séad, cur séadaí orm. Tú ceanna? Ní hiicim go dtíad na rudaí eile, go dtí an Janan bróga níos gasú. Tú ceanna? Slipper Hermes céim amháin méadú fiche puncéad ar ús an siúla óké. Éidir sin úsáide? Cur brú ar anspreotanna teach de rás níos Jenny ceannaí. Séag baistí. Agus na críthe tuigim hana féin go dtí ar siúla ó. Ceanna hí mé na bróga mar sin. Sin ag tréid agus níl Frankie an. Sílam nach nearna mé go maiid leis an level seo. Cavéirí.
Níl siad ag treidir is. An is se thar. Sin é an bhuair mé an réalt mar sin. Ní dhearna mé go maic a béir bíach fan go bheith imid. Go si sin é? Dé tar seo. Ó, níl an tabla. Deant agam, sin é. Bhí sé sin miltena. A buí mé trí leis amháin eile. Bhí mé chundíobh a ríist. Rích go gasta ar seo. Tá sé gurí farga. Ríist. Okay. Fáilte go dtí an troid. Níl mé cinse an dhearna minis far ar an uair seo ach tíimiid. Bhil tá sé ciúnú agus mar sin níl méid deanú go nearna mé go mbeidh cheap mé arís. Ok, well, sílim go bhaigí mé mar sin é don físin seo. Bhain mé soltas an scéal a scéalaige sa cluiche seo. Tá si go bug sé mé agus
Jackar comé ach tá muid buid seolta san scéal agus an clíthe sin ráite fásta. Ok, so sin é don fhísin seo, slán le bh cairde, amór.